sobrang diin. Lumamig ko parang bumalik. Parang nasa akin na umalis. Ulit mo kanina ka pa nagpa-cosplay sa akin, ha? Ngayong gabi sobrang diin. Hali sobrang Oh. diin. Galing mo, ha? Ang galing mo, ha? Goodbye, bossing. Look, guys. Sige na. Ay, nabuhay pa yon. End yun, ha? End kaya. End na natin, pre. Ayoko na mag-lord.